Turista atu sida liu vizita Timor-Leste hodi haree fatin turizmu no istóriku sira iha rai-laran. Turista 143 husi nasaun haat hanesan Fransa, Austrália, Xina no Amérika vizita Timor-Leste liuhusi tasi ho ró kruzeiru Le Lapérouse Ponant husi Fransa. Turista hirak ne'e estadia iha Timor-Leste durante loron rua, husi tersa no kuarta ne'e, no vizita fatin istóriku sira hanesan Muzeu Rezisténsia, antigu komarka Balide Dili, hodi haree no rona istória kona-ba luta Timor-Leste nian. Turista sira-ne'e mós sei vizita fatin seluk hanesan Kooperativa Kafé Timor no Tais Market. Aleinde ne'e, turista hirak ne'e mós vizita fatin turizmu balun iha Timor hanesan Tasi Ibun, Watu-Bouu Baucau, Cristo Rei, Dili no seluk tan. Turista hirak ne'e vizita Timor-Leste tanba fasilita husi kompañia Eco Discovery. Iha tinan 2022, ró kruzeiru Le Lapérouse Ponant mós tula ona turista lubuk ida mai Timor-Leste, hodi haree beleza Timor-Leste nian, no haree fatin istóriku no turizmu sira. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.